Õndsad on puhtad südamed, sest nemad näevad Jumalat. Tunnistagem siis meiegi Jumala ja üksteise ees oma palvud üles, et võiksime puhta ja rõõmsa südamega Jumala palge ees seista, seda Jumala teenistust pühitseda, Jumalat kõigi tema heategude eest tänada ja temalt ka kõike paluda, mida meil igu ja hinge poolest tahaks näha. Kõigeväeline Jumal, alastaja Isa, mina vaene kaudne inimene, tunnistan sinule oma pahatule üles, mis ma mõtte, sõna ja teoga olen teinud ja millega mina sinu viha ja sinu nuhtuse ajalikult ja igavesti küll olen ära teinud, aga minul on nende pärast väga kahju. Mina kahetsen neid südames ja palun sinu isaliku halastuse ja sinu armsa poja, Jeesuse Kristuse, meie õnnist tegija, kibeda kannatamise ja surmahädas. Ole sa mulle katusele inimesele armumine ja halasta mu peale. Anna mulle andeks kõik minu pahud ja anna mulle armust püha vaimuväge, et ma oma elu saaksin parandada. Kõigeväeline Jumal, halastagu meie peale, andku meile andeks meie patud ja juhtigu meid igavesse ellu. Aamen. Kõigeväeline igavene Jumal, sinul on rohkem valmidust meid kuulata, kui meil sind paluda, ja sina annad enam, kui me küsime. Kingi meile oma täiuslikku õnn, ehkki me seda väärt ei ole, ning vabasta meid kõigest, mis koormab meie südame tunnistus. Kuule meid Jeesuse Kristuse sinu poja, meie issanda läbi. Võtta istet ja paneme tähele pühakirja lugemist. Lugemine Vanast Testamendist Saamueli raamatust. Ja Issand ütles Saamuelile, kui kaua sa leinad Sauli, mina olen ju tema kui Iisraeli kuninga kõrvaldanud. Täida oma sarv õliga ja mine. Mina läkitan sind Betlemlase Iisai juurde, sest ma olen tema poegadest
aga Saamuel ütles, kuidas ma võin minna, kui Saul kuuleb, siis ta tapab mu. Ja issand vastas, võta üks mullikas enesega kaasa ja ütle, ma tulin issandale ohverdama. Kutsu siis Iisai ohvrile ja mina õpetan sind, mida sa pead tegema. Siis võia mulle see, keda ma sulle nimetan. Ja Saamuel tegi, nagu issand oli öelnud ja läks kätlema. Aga linnavanemad tulid värisedes temale vastu ja küsisid, kas sa tuled rahuga? Ja ta vastas, rahuga. Ma tulen issandale ohverdama. Pühitsege endid. Siis ta nägi Eliabi ja mõtles, küllap on nüüd issanda ees tema võitu. Aga issand ütles Saamuelile, ära vaata ta välimusele ja pikale kasvule, sest ma olen jätnud tema kõrvale. Sest see pole nii, nagu inimene näeb. Inimene näeb, mis on silma ees, aga issand näeb, mis on südames. Siis Iisai kutsus Abinadabi ja lastis ta Saamueli ees mööda minna. Aga Saamuel ütles, issand ei ole ka teda valinud. Siis Iisai lastis sama mööda minna, aga Saamuel ütles, issand ei ole ka teda valinud. Nõnda lastis Iisai oma 7 poega Saamueli eest mööda minna, aga Saamuel ütles Iisaile, issand ei ole neid valinud. Ja Saamuel küsis Iisai, kas poisid on kõik siin? Ja Iisai vastas, noorim on veel järel, aga vaata, ta hoiab lambaid. Siis ütles Saamuel Iisaile, läkita keegi talle järele ja too ta siia, sest me ei istu lauda enne, kui ta siia tuleb. Ja Iisai läkitas mehed ning lastis ta tuua. Ta oli punapalgeline, ilusate silmadega ja kauni välimusega. Ja issand ütles, tõuse ja võia teda, sest tema on see. Ja Saamuel võttis õlisarve ja võidis teda ta vendade keskel. Ja issanda vaim tuli võimsasti Taaveti peale. Alates sellest päevast ja edaspidi ja Saamuel tõusis ning läks Raamasse. See on Jumala sõna. Tänu olgu Jumalale.
Lugemine Uuest Testamendist kirjast roomlastele. Sest kui kaksikud veel ei olnud sündinud ega teinud midagi head ega halba, siis, et valikule põhinev Jumala kavatsus jääks püsima, mitte tegude, vaid kutsuja pärast, öeldi talle, suurem korjab vähemat, nagu on kirjutatud. Jaakobit ma armastasin, Eesavit aga vihkasin. Mis me siis ütleme? Kas Jumala juures on ebaõiglust? Mitte sugugi. Ta ju ütleb Moosesele, ma halastan, kellele ma halastan, ja heidan armu, kellele ma heidan armu. Nõnda siis ei sõltu see inimese tahtest ega pingutusest, vaid Jumalast, kes halastab. Ütleb ju pühakiri Vaarao kohta. Just selleks olen ma sind üles äratanud, et sinu juures näidata oma väge ja et minu nime kuulutaks kogu maal. Nii siis ta halastab, kellel tahab, ning kalgistab, keda tahab. Nüüd sa ütled mulle, mis ta siis enam ette heidab, kes saab vastu panna tema tahtmisele. Oh inimene, kes sina õigupoolest oled, et sa tahad Jumalaga vaielda. Ega siis Savinõu ütle oma voolijale, miks sa mu nõnda oled teinud? Või kas pole potis sepal meelevalda Savi üle, valmistada samast segust üks nõu auliseks, teine aga autuks tarbeks. Eks Jumal, tahtes näidata oma viha ja teha tuntavaks oma väge, pole suure pikameelsusega talunud vihanõusid, mis olid valmistatud hukatuseks ja teinud seda selleks, et ilmutada oma kirkuse rikkust armunõude vastu, mis ta oli juba enne valmistanud kirkuseks. See on Jumala sõna. Tänu olgu Jumalale.
meie issanda Jeesuse Kristuse püha evangeeliumi Luuka järgi. Jeesus ütles oma kuulajatele: kes teie seast, kellel on sulane kündmas või karja hoidmas, ütleks temale, kui ta väljalt tuleb, tule kohe siia ja istu lauda. Eks ta pigem ütle talle: valmista mulle õhtusöök ning pane vöö vööle ja teeni mind, kuni ma saan söönud ja joonud ning pärast söö ja joo sina. Kas ta seda sulast tänab, et see tegi, mida tal kästi? Vaevalt küll. Nõnda ka teie, kui te olete teinud kõik, mida teil on kästud, siis öelge: me oleme tühised sulased. Me oleme ju teinud, mis meie kohus oli teha. See on issanda sõna. Armu teile ja rõõmu Jumalalt, meie Isalt ja issandat Jeesus Kristust. Olge hääl, istuge. Mis kasu meil Jumalast on? Nii inimene ikka küsib, kaaludes, kuidas tollesse tegelasse suhtuda. Kas tasub Jumalasse usku? Kas tasub temaga midagi tegemist teha? Kas Jumala teenimine on mõistlik? Küllap enamik meist teab, et seda toredat anekdooti erinevate rahvaste mõtteviisist, kui sakslane ja ameeriklane ja eestlane lähevad loomaaeda ja seisatavad elevandi puuri ees. Sakslane mõtleb seal keerulisi mõtteid elevandi puurihamba ehitusest. Ameeriklane mõtleb, kuidas elevanti kodumajapidamises kasutada saaks. Ja eestlane mõtleb huvitav, mida elevant eestlastest arvab. Märksa või tihti me ka suhtume niimoodi Jumalasse. Mõtleme, kuidas tema on igasuguseid keerulisi asju. Püüame aru saada asjadest, mis võib-olla jäävadki meile siin maailmas arusaamatuks. Aga mille üle on ikka tore arutada ja on ka hea arutada. Aga häda on, kui me nende arutlustega piirdume. Sageli mõtleme ka Jumalast, nii nagu ameeriklane elevandist, et kuidas saaks Jumalat ära kasutada, mis tolku temast oleks. Kui rasked ajad on käes või häda on käes, siis tahame, et Jumal tuleks ja aitaks meid. Aga hea on, kui me siiski ei piirdu ainult sellega, kui me ei tee Jumalast üksnes kliendi teenindajat. Vahest märksa olulisem oleks küsida, mida Jumal meist arvab. Kuidas oleme meie Jumala palge ees. Mis kasu Jumalal meist on? Võiksime ka tänase tähendamissõna kontekstis seda sõnastada. Ja ma arvan, et see kuulub tähendamissõna ja ka need teised pühakirja lugemised, mis meid täna on tuletanud, on üsna kainestavad ajal, mil ka Jumalal omistatakse tihti peamiselt just tarbimisväärtus. Issand tuletab meile meelde, et Jumala teenimise ja armastamise põhjuseks ei ole kunagi see, et Jumal suudab üht või teist meie vajadustest paremini rahuldada, kui keegi või miski muu. Jah, ta teeb seda küll, aga mitte selles ei ole asja iva, mitte see ei ole kristlaseks olemise juures põhiline. Jumala teenimise põhjus on meis enestes, selles, kes me ise tõeliselt oleme. Me ihkame Jumala ligi, sest see on osa meie tõelisest inimlikkusest. Kas teadvustame seda või mitte, aga me ihkame armastada Jumalat, sest tema ise on meid enda näo järgi enese sarnaseks luues seda moodi kavandanud. Tänase evangeeliumi loo juures on paslik peatuda paaril sõnal ja nende tähendusel. Esiteks see sõna sulane, millest või kellest Jeesus räägib.
Kreeka keeles sõna tuulos tuleneb verbist deo, mis tähendab siduma, kinnitama kellelegi seotud olema, kellelegi kuulma. Ja see oma aja kontekstis pigem ikka tähendas orja kui lihtsalt sulast või palgalist. Ja küllap seda lugu kuuldes saame aru, et eks me kõik oleme need, kes oma loomult on Jumalaga seotud või Jumalale kuuluvad vähemasti õiguse poolest. Ükskõik siis, kas me teadlikult otsustame temaga tegemist teha või mitte. Kas pöörame oma palge tema poole ja püüame teda mõista ja tema tahet kuulda võtta või vaatame püüdlikult mujale just nagu 2 võõrast eestlast teine teisel põhjal tänaval vastu jalutades. Sulased tähendamist sõnast tulevad põllutöödelt, kündmast või karja hoidmast. Küllap viib see kõikide mõtted, kes piiblit vähegi tunnevad, otse maid inimesed ja meie igaühe ülesandeni siin ilmas. Juba piibli alglugudes loeme, et Jumal andis inimesele ülesandeks tema loodud maailma harida ja hoida. Paar peatüki hiljem küsib oma venna tapnud Kain retooriliselt, kas ma olen oma venna hoidja. Ta meid eeldavat eitavat vastust, kui õige vastus on ilmselgelt jah. Me igaüks oleme ka üksteise hoidjad. Vastutame üksteise heaolu eest sedavõrd, kuivõrd selle saavutamine on meie võimuses. Seda võimust pole kunagi ülearu palju, aga seda on piisavalt, et meil igaühel võiks olla tõeliselt tähendusrikas roll siin ilmas, et võiksime olla olulised. Aga siit jõuame kohe järgmise sõnani, mis kommentaatoritele peapornast on valmistanud. See sõna ahreios, mis tähendab kasutada, arvata kõlbmatu või nagu siin meie praeguses piiblitõlkes tühine. Tühised sulased. Kuidas saavad need sulased või orjad olla kasutud või tarbetud, kui nad ometi tegid, mis neil oli kästud teha? Milleks siis isandale üleüldse orjad, kui neist kasu ei ole, isegi siis, kui nad teevad, mis neile kästud? Loo mõte muidugi on lihtne. Isegi kui Jeesuse jüngrid teevad ustavalt kõik selle, mis neile teha on antud. Kui me inimestena teeme kõike seda head, mis on meie võimuses, hoolitseme selle loodu eest ja nende olendite eest, kelle keskele meid on elama asetatud, siis ometi on tõsiasi, et Jumalal niisuguses utilitaarses tähenduses ei ole meid tegelikult tarvis. Ta ise võiks kõike seda, mida meie oma parematel päevadel head korda suudame saata, ilmselt palju paremini ja tulemusrikkamalt teha. Küllap sagedaminigi võime tema plaanidele kasu asemel hoopis kahju puhjata. See aga, et meil on antud võimalus mõndagi päris olulist korda saata, on õigupoolest ka Jumala kinnitus meile. Ja õnnelik on inimene, kes võtab aega, et sellele mõtiskleda ja püha vaimu abiga seda tõesti taibata. Nõnda siis on loomulik, et me püüame Jumala ligi hoida ja tema tahet täita. Aga mitte nagu kaupmehed oma tublidust tema poolsele tunnustusele ja heatahtlikkusele vastukaubaks pakkudes, vaid nagu need, kes oma loom poolest on Jumalaga näguni seotud ning teda armastades ja teenides teevad vaid seda, mis on loomulik, tõeliselt inimlik, õige ja hea. Me ei teeni Jumalat mitte sellepärast, et meile sellest kasu tõuseb, vaid sellepärast, kes Jumal on ja kes oleme meis. Niisiis taas, kuigi Jumalal ei ole meid utilitaarses mõttes vaja, on ta meid ikkagi loonud. Miks? Milleks luua maailm ja sinna olendid, kellest pole kasu? Aga sellepärast, et Jumal on armastus. Ja armastus teeb selliseid asju. Armastus ei küsi, mida ta vastu saab, mis kasu talle tõuseb, kas tegin on tunnus või ei. Armastus ei piirdu üksnes utilitaarsusega. Armastuse olemusse kuulub soov ennast kinkida, oma õnne jagada. Jumal on armastus. Ja seepärast on ta loonud meid enda sarnaseid, teadlikke, valiku ja vastutusvõimelisi, päriselt ka olulisi olendeid.
See on niisiis puhas arv, et meie valikutel ja tegudel on tähendus, et meie panus olgugi see suur või sagedamini päris väike, on ometi just nimelt päris. See on arv, et tohime Jumalat armastuses jälgitada. Ja kui Jumal Jeesuses Kristuses inimeseks sai, siis ei tulnud ta selleks, et lasta ennast ümardada ja teenida, vaid nagu ta ütleb, evangeeliumist ise teenida ja anda oma elu munaks paljude eest. Ta on saanud tõeliselt inimlikuks inimeseks. Ja kui meist saavad kristlased, siis tähendab see ju ka enne kõike Jeesuse jüngriks, tema eluõpilaseks ja jäljendajaks saamast. Meie eesmärk kristlastena pole siis mitte esmalt tarbida selle ülevas staatusega kaasnevaid hüvesid, vaid tegevas armastuses ja püha vaimu käes olla üksteise teenistuses. Igaühele meist on püha vaim andnud mitmesuguseid armuande. Need anded on meile andnud, et saaksime olla olulised ja osalised Jumala kuningriigi ilmsiks saamisel ning kiriku kui Kristuse igu üles ehitamisel. Ja kui Jumal Jeesuses Kristuses inimeseks saades ei pannud halvaks teenija rolli, siis pole meilgi põhjust püüda üha üksteisest üle ja tähtsamad, suuremad ja uhkemad olla. Kui õpime Jumalat tundma, avastame, et üksteise teenimine on auväärne ja ilus asi, et alandlikkus ei ole häbiasi. Avastame, et Jumala loomuses on ennast armastuses oma loodutele kinkida, nii sisaldub see ka meie inimeseks olemises. Ning tõeliselt inimlik olemine kätkeb endas ka teenimisvalmidust. Kui õpime tundma Jumalat ja iseennast, siis avastame, et ei peagi oma enesekindlusele tuge otsima teistelt omasugustelt habrastelt inimestelt, võisteldes nendega esikohtade ja tunnustuse pärast. Taevale lähedane inimene ei vaja oma suurusele kinnitust, ei luksuselt, paranduselt ega positsioonilt kaasinimeste hulgas, vaid ta on suur seetõttu, et on lähedane suure Jumala. Väikesed inimesed otsivad üha, et teised oleksid nende poolt. Kristlase vabadus on teada, et suur Jumal ise on tema poolt. Ja see on suur ja ilus asi. Inimene see elab uhkelt. Kõlas nõukogude ajal üha jõga sotsialistliku realismi loosungina. Nii et paljude jaoks see lause tundus millekski käibetõeks, enesest mõistetavaks asjaks. Aga vist mitte üle paljud ei pööranud toona tähelepanu sellele, et need sõnadased kirjanik Maksim Gorki oma näidendis põhjas ja lausuda ühel üsna põhja käinud tegelasel, joodikul ja tööpõlguril. Inimene ilma Jumalata ei kõla tegelikult väga uhkelt. Inimene ilma Jumalata on üpris armetu ja kuritegelane, sagedamini haletsus kui austusväärne. Nagu purjus inimese riietused kõlavad uhkelt peamiselt vaid talle endale ja parimal juhul ka tema ja oma kaaslastele. Nii on ka Jumala küljanud ja end suletud universumisse peitva inimkonna kadu hapra uhkeldamisele. Uhkelt kõlab ja suurepärane on aga inimene, kes on kaineks saanud ka vaimses tähenduses, kes on Jumalaga lepitada andnud ja õppinud uhkeldamise asemel taas teenima ja armastama, nii nagu see tema loomuses igiomane on. See uhkus ei tulene siis mitte niivõrd inimesest endast, kuivõrd Jumalast, kes on talle suurt au osutanud. Siin tänases tähendamissõnas ütleb õnnistegija. Aga kes teie seast, kellel on sulane külmas või karje hoidmas, ütleks temale, kui ta väljast tuleb, tule kohe siia ja istu laua. Nii küsis ta oma kaasaegsetelt kuulajatelt, teades väga hästi, kuidas inimeste seas asjad käivad. Aga Jumala kuningriigis on teisiti. Siin kutsub peremees ise neid oma kõrvale. Ise katab selle ja ise on roaks. Pühas armulauas, millest peagi osa saame, sünnib see just niisuguse jumaliku imena. Nagu püha Kvinut Hammas oma armastatud luuletuses Paanis Angelikus on
inglite leib saab inimeste roaks. No mis imeline asi see on, et vilets ja madal ori võib süüa Issandat. Tule kohe siia ja isi laule ütleb Issand kõigile. See on kutse vastu võtta Jumala kuningriigi lõõmus vabadus, saada Jumala sarnaseks armastusest. Vabadus teenida üksteist mitte hirmu ega sunni pärast, et sellepärast, et oleme oma taevas isa lapsed ja see on meile loomulik. Armastada Jumalat ja üksteist ilma kartmata haiget saada või pettuda, sest meie lootus ja kindlus on rajatud kõikumatule taljule, kelleks on muutumatu Jumal. Vabadus osa saada igavestest, taevastest andidest, mitte omaenda tubliduse, vaid Jumala arvu pärast Kristuses. Sellest kõigest osa saama kutsub meid Issand Kristus. Kiidetud olgu tema püha nimi, nüüd aini ja igavesti. Aamen. Aga tõuskem nüüd ja tunnistagem oma usku aposteliku usu tunnistuse sõna. Mina usun Jumalasse, kõige väärisse Isasse, taeva ja maa loojasse ja Jeesusesse Kristusesse, tema ainsasse pojasse, meie Issandasse, kes on saadud pühast vaimust, ilmale tulnud Neitsi Maariast, kannatanud Pontius Pilatuse all, risti löödud, surnud ja maha maetud, alla läinud surmavalla, kolmandal päeval üles tõusnud surnuist, üles läinud taeva, istub Jumalal oma kõige vähelise Isa paremal käel. Sealt tema tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle. Mina usun pühasse vaimusse, üht püha kristlikku kirikut, pühade usaldust, pattude andeks andmist, ihu ülestõusmist ja igavest elu.
Ristpalves tuletame Issanda ees meelde väike Raagi, kes sündis siia ilma 17. veebruaril 1936. aastal. Mingiga kutsuti 23. jaanuaril käesoleval aastal ja eile puhkamas sängitati teda mälestavata omaksed. Ning Salme Sibeljovet, kes sündis siia ilma 5. jaanuaril 1931. aastal, 20. detsembril möödunud kalendriaasta inavikku lahkus. Teda mälestavad 40 päeva möödumisel ta surmast tema omaks. Igavene rahu anna meile, Issand, ja valgus lõpmatu paistma meile sinu kuningriigis igavesti. Need meie kõigi suuruskriki hinged, puhaku Jumala halastuse läbi rahvus. Aamen. Me kanname Ristpalves Issanda ette ka meie Ristpalve partnerkogudused Helmes ja Jämais, meie missionärid Myanmaris ja ka siin Põlvas, Jakobi kooli ja tema kooliperre. Kõik need, keda on rasked haigused puudutanud ja need, kes meditsiinirindel selle haiguse vastu seisavad, arvatame meie maa ja rahva, meie kiriku ja tema juhtide ees. Palugem nõnda rahus Jumalat, meie Issanda Jeesuse Kristusele. Kõige väeline Jumal, me palume sind, vala välja oma õnnistus sinu kiriku peale, et kõik tema liikmed hoiaksid sind oma elus esikohal ning elaksid üheskoos tegevas armastuses. Me palume sind. Piiskoppidele ja kõigile koguduste karjastele armu ustavalt teenida nende kätte usaldatud karja ning otsida neid, kes on kadunud. Aita meil kõiges, mida me teeme, taotleda sinu au ja sinu riigi kasvamist. Me palume sind. Kes elavad ilma sinu sõna valguse ja igavese elu lootuseta. Me palume sind. Me palume oma kodumaa ja tema juhtide eest. Juhi neid oma tarkusega, suuna neid otsima ja täitma sinu tahet. Me palume sind. Vaata halastuses kõigi peale, kes kannatavad loodusõnnetuste, sõdade, nälja ja ühiskonna ebaõigluse pärast. Palume rahu Süüriasse ja mujalegi, kus inimesed üksteise vastu relva on tõstnud. Me palume sind. Aita meil nii headel kui halbadel aegadel usaldada sinu halastust. Me palume sind. Mõtle oma halastuses kõikide haigete peale. Kingi neile paranemist ja tervist. Õpeta kõigi inimesi hoidma oma tervist ja elama puhtalt mõtetes, sõnades ja tegudes, nii ihu kui ka hinge poolest. Me palume sind. Jumal meie Isa, sina oled meid loonud ja sinu omad me oleme. Olgu sinu nimi austatud Jeesuse Kristuse, sinu poja läbi
kelle nimest sa meile igavese pääst oled kinkinud. Sulle on ülistus ja algu nüüd aina ja igavesti. Issand olgu teiega. Ületage oma südame. Tänage Issandat meie Jumala. Hyvä Issand ja päivä, igavese Jeesuse Kristuse sinu poja, meie Issand kaasati. Tema sinu armas poeg oli kuulekas sinu tahtele ja tema tegudes sai avalikus sinu kirkus. Sellepärast ülistame koos sinuga ja kõigi pühade hulgaga sinu nime ja laulame sinule kiituse laulu. Kiidetud oled sina taeva ja maassa, et sa valastasid langenud maailma peale ja andsid oma ainsa poja, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Me täname sind lunastuse eest, mille sa meile kingid Jeesuses Kristuses ja palume läkitama püha vaimu sünnitama meis elavat usku ja pühitse tema läbi leib ja vein, mille sinu ette toome, et saaksime osa Kristuse ihus ja veres. Sest meie Issand Jeesus Kristus sel ööl, mil ta ära anti, võttis leiva, tänas, murdas, ulatas oma jüngritele ja ütles: võtke ja sööge, see on minu ihu, mis teie eest antakse. Tehke seda minu mälestuseks. Sel samal kombel
võttis ta karika pärast õpus rüma, tänas ja andis selle meile öeldes: võtke ja jooge sellest teie kõik. See karikas on uus leping minu pärast, mis teie ja paljude eest valatakse kattude headeks andmiseks. Nii sagedasti, kui te sellest joote, tehke seda minu mälestuseks. See on usu saladus. Issand, me kuulutame sinu surma ja tunnistame sinu ülestõusmist, kuni sa tuled kirikusest. Püha Issand, me peame seda sõnaaega sinu poja kannatuste ja surma, ülestõusmise ja taeva minemise mälestuseks. Sina annad meile süüa ja leiba ja juua õnnistuse karikast selle päevani, mil Issand tuleb taas oma kirkuses. Me palume sind, vaata Kristuse täiuslikule ja igavesele ohvrile, mille läbi sa oled maailma enesega lepitanud. Ühenda meid pühas vaimus üheks ihkus ja tee meid täiuslikuks, elavaks kiituse ohvriks Kristuses. Tema läbi, temaga ja temas, olgu sulle Jumal võidaväe isa, püha vaimu ühtsuses kõik au ja kirkus igavesti. Jeesuse nimel teie palume Jumala laste julgusele. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sünnitigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlgastele. Ja ära saada meid kiusatusest, vaid päästa meid kurjast. Leiditame sõbrad, on Kristuse ilusus. Karikas, mida õnnistame, on Kristuse vereosadus. Nad oleme meiegi üks ilu, sest me kõik saame osa sellest samast leivast. See on Jumala talv, kes kannab ära maailma patu. Õndsad on need, kes on kutsutud talle kuuma sööma. Issand,
ma ei ole sa praegu, et sa tuled mu juurde. Ütle vaid üks sõna, siis saab minu hing terveks. Issand, et tulge, sest kõik on ju rahvas.
meie issand alla häbi. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale kaitsta sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinule ja andu sulle rahu. Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Järgmist on ütelda mõnda pärivat, mis sa leiad leidnud meile, kes võivad saada eriõpetust ja see on seal Anapastoraadi 3. korrusel, kus meil ka Jakobi kool on
kell 1 on seal teises kodus veel ka pühapäevakoolitund lastele. Siin kirikus on hommikul 9:10 Jaakobi kooli hommikuvaldus, aga loomulikult ka kõik teised on teretulnud osalema. Teisipäeval, 2. veebruaril kell 10:30 on väike mälestushetk vabadussõjast langenud mälestussamba Jõnamil, kuna on Tartu rahu aastapäev ja kuna on siis ka küünlapäev, siis kell 11 on kirikus küünlapäeva missa. Neljapäeva õhtul kell 6 on interneti vahendusel võimalik osa saada piiblitunnist ja tuleval pühapäeval paastoaja eelse teise pühapäeva missa kell 11. Eelteatena nõnda palju, et 14.–21. veebruarini toimuvad ka meie koguduse nõukogu valimised ja meil on võimalik kandidaate üles seada, kui keegi tunneb, et tahaks kandideerida, siis olge head ja andke endast siis märk. Väga minge Jumala rahvus ja teinige